Sagudayan nga rod ti surat ni Leo iti Ilocos Norte a napauluan. Driver bodyguard. Dear cousin. Sakbay man nga inak, iburay iti pakasarita kasinyong kablawang kay man iti naragsak nga aldaw yu dita na Mercy Studio nang runa ken kang atimon dati nga programa. Kablawak pa dagiti padak nga dumdumngeg ken nagbibuya nang runa kadagiti nayat nga sponsor show kasameten kadagiti agkakalaing nga mangted ti balakad. Nakaragragsak kami kuman ken ni Marie nga asawa kasinyong taimpaayan ni Apo Diyos tinabayagan nga araraw mi nga maaddaan kami iti bunga ti ayan-ayat mi. Nairanapay nga naaddaanak iti napintas nga trabaho nga isot ni namnamak idi nga makaited kada kami iti naranya nga masakbayan. Ngem kella at nga nagbaliw ti amin kasinyong. Ti kastaunay nga ragsak mi nasukatan iti liday. Idita kapilitan nga nagikatak iti trabahok. Kastyuman nga rod nga erugik ti amin kasinyong no kasano nga naaddanak iti parikot iti agdama nga nangiduron kanyak tapno agsurat iti dayto nga programa. Nauneg ka di man iti panpanunutem lakay. Ha? Saan mo nga panunutin dayta nga problema? Agtalekak king ka nga makasapol kan tumatlat ti napintas kang trabaho. Paunay mo't ngamin pa nakiranrananan ti panagsarada ti kumpanya nga pagpapaayak. Napintas ko man ti Jarko Jay. Napintas mo ti sweldo. Angim nalugi mo ti kumpanya. Kasta nga talaga ti negosyo. Saan nga ti amin nga negosyo ket agbalegi. Nairanalaang mat nga deti pagpapaayam nga kumpanya nga 2 taon mo nga agtabtrabaho jay ket nalugi. No kaano mo't nga masikog ka. Isupay lang mo ti panakapasamak ti amin. Angim sa anak nga maawalan itinamnama. Baliwak ti mapanagsapol ti trabaho yung tinubigan. Amok alis to ka lang makastrik iti trabaho kaputa nagagat ka. Napudno ka nga agserbi ka digiti pagpapaayam nga kumpanya. Ken adot amom nga trabaho. Alis to ka makasursuro. Ken amom ti makikadwa ka dagiti katrabahwam. Iso nga awan ti pagdanagam. Ma-stress ka launayin nga agpanpanunot. Saan mo na tawat maliklikan nga agparikuta kiti kastoy bagay. Nang runa kat at danton bunga ti ayan-ayat na. Kat kayat ko nga ited ko amin nga pagragsakan nyo. Nang runa ti agbalinto nga anak ta. Amok dayta, Leo lakay. Iso nga rod ti rason dayta no ape nga nainlavak ken kaidi. No ape nga sikati nasawak. Gaputa saan ka lang nga nataer. Nasingpot ka pa, nagagat ka. Ken napudno ka kanyak. Baglakid din tadda ka kanayon nga mangitagtag ay tiriknak. Oh, sige. Saan ko nga ro din na panpanunutin dito ang problema? Baring no makasapul akong ti trabaho yung tunubigat. Tapno awanan ti pagparparikutak. Bakit? Oh, nakapasyar ka, paring Dennis. Wen paring Leo. Talaga nga sikat rin hantak. Oh. Kuha po deti kabarbaro nga motor mo brand new nga ginatang mo deti pare. Wen pare, brand new nga ginatang ko. Hulugan mo nung cash mo.
Ingkas ko pare, tapnawan ti problema kon. Oh, talaga? Imbag ka pa ya. Takabailam ti mangikas ti kasta nga kanginat motor. Nasorok ka sa gasot nga ribo day tala. Una pare. Gaputa maxi scooter day to eh. Awan na nga magri ka. Saan ka di nga driver laing ti trabaho? Kan nabiit ka pa nga nagtrabaho nga kas driver. When no ada ka di kabagyam nga adat abroad nga nang tadking ka ti igatang mo ti motor? Saan pare? Nagkapumot laing ti bukod ko nga panog. Ti ingatang ko kadeta nga motor. Talaga? Api, anya ka di ti drive mo? Naduma-dumang alugan parang Leo. Ayun gaya. Data pa iti mesang rantaking ka. Nag-resign ako ni di trabaho. Daapi mo't pare. Kitno kasta nga makagatang ka iti brand new nga motor. Nga nginginaan. Nga ingkas mo pa'y. Api nga gikat ka, api nga resign ka. Kananak kami ni misis ko, amumutay ta. Wan. Kat, masapol kami nga, bantayak ni misis. Ken umakar kami iti pag naedan mi. Kami agnaid ijayan ti lugar ti naganak keng kuana. Ket marigatan nak, no agtalin na ti trabaho. Kasta aya. Iso nga imbayag dito pare. Takasarita ka kuma. Siyak? Uwin pare. Ngamin kat inrekomenda ka, iti sigod nga amok a babae. Inrekomenda na kunam? Uwin pare. Amok nga nalaing kamat ngagmaneho, akas kanyak. Kankas kanyak. Halos agpadpada talaang mat. Gaputa agpadpada tamot, nga criminology, tininturpos na. Anyat, jak maawatan pare. Anyat kinalaman na dati kursuta nga criminology kadeta nga trabaho, idinto nga driver mo, ti posisyon mo, ti trabaho. Saan lang nga driver ngamin ti trabaho, pare? No di kat driver bodyguard. Katawan ti sabali nga may rekomendak. Awan ti napanunot ko nga sabali no di sika pare. Kat sakto. Nadamag ko nga awan kan ti trabaho mita. Ta nagsara dati kumpanya nga pagpapaayam dati. Uwin nga rod pare. Kit mayat no driver bodyguard kahit kula unay. Kahit mo sawan. Inrekomenda na kon. Uwin pare. Ang mga nasken pelain nga kasarita ka. Tanuman nugot ka. Iyasidig ka, iti sigod nga amok. Tada kayon, ti agsarita. Ay, gito na pare. Intakid dita na. Awan kit dito brak. Planok pa'y giti mapanagsapuli trabaho ko ma. Imbag kit dita imbay ka. Alakit masaya at alakay no kasta. O kitaam, saan mo nga rumbeng nga pagparparikutan day nga banag ta. Gapo iti kinasayaat mo, kusang nga imasidig king kanti trabaho. Uwin nga rod. Diyak mo dinamnamang umay ni paring Dennis. Kit nag-resign ka nun, kan anak ni bakit na? Ay wen, gayam, kan anak na mo tanya. Wen, kat mapanda ka no agyan iji lugar ni kumare. Iso nga napilitan nga nag-resign kat siya tinrekomenda na iti sigod nga boss na. Babae ka no kat ti boss na. Iso nga masapol na siguro driver bodyguard. Gapo siguro iti trabaho no negosyo na. Kat kabailam ka di, deta nga trabaho. No ti pa nag-drive laeng, awan ti problema. Ngem deta kas bodyguard. Kas magitamot bakit? Nagbakit ti bagik. Nagdakkelak nga tao. Awan ti pagdanagam. Kaya may isa, at damat training ko di nagbasa kiti criminology. Sa bagay. Kat manumat ti sweldo. Medyo dakdakkel ti sweldo. Ngayon ti sigod nga trabaho. Iso nga maragsakan naglaunay. Alakit nagsaya atin no kastalakay. Iso nga bakit? Nga celebraran ta. Into no bigat. Ureta into no lunes ak pala nga mangrugi. Kat
Intag pa siya ra. Ang awan samat kwartata. Pinaunaan na kon dedibus ko. Anya? Wen, pinabalean na. Nagsayaat nga ro di nga boss. Jakpit ninamnama, jakmat dinawat. Ang inik ka iti 5,000 nga ibaga na nga gastusik ka no, sakbayag nga mapanag ag-report into no Lunes. Ibaga na nga igatang ko kan ti barong arwatek, ang imbes nga igatang ko, igatang tangaduan tapno mairanod ka. Bakit? Oh, sakto. Data dito yung mall, bakit? Kalkalpas mo mat nga napan nagpa-check up iti obigay ni. Kat naamuantan nga babae, tagbalin nga anak ta. Saan ka kadi nga maluksaw nga babae ti anak ta? Ha? Api ko mga maluksawak. When kaaduan nga lalaki, ti kayat da nga umuna nga putot da, kat lalaki mat. Isuda siya, lalaki man una babae, maragsakan naglaunay. Kadi lalaking tot sumaro no. Agselebrar ta nga ron. At pala dito dati 5,000 nga impauna kanyak ni Madam Carlota. Kat ibaga na nga gumata ka ron ti barong arwatek. Tapno no, presentabulak ka no, tunggal agkad kadwa kami. Kat di gumatang kay ti barong nga sapatos mo, barong nga pantalon, barong nga polom, uri sagdudua nga pare sa polo, wano talo, dua nga pantalon, uri may salay nga sapatos, bakit? Okay kanya kon. Sige. Kat nadaman mabati, kat gumatang ka ba't ti paraking ka ay nasaanan. Masikugak lang nga roden. Ken hangkon tumad lang mausar, jak tumad lang unay rumrumwar, tatantumad agaw awir ti ubra. Intala ipanganan. Ken igatang mo aminen, igatang mo amin iti arwatem latan. Tapno presentable ka nga mapanagtrabaho. Tapno kaya ayo na kamot ti amom Alawan no iso ti ko nang bakit. Ang mangibati ta iti pagmeryendata. Pagkaanta, ta celebraran ta dati nga blessing nga dumdumteng kadata. Sige nga radlakay. Ang umunata nga mapanmanganan, mabisbisinak launa yun. Madam, anya ka diti masapul yo? Leo, mabaling nga, dumagas ta pala ang ijay, sa din no, madam. Dumagas ta pala ang ijay, pagkor. Pagkor, madam? Sa din no deta, madam. Pasensya kayo, madam, napayagak dito yung Ilocosan ng Jack pay amuno sa dino tayan deta pagkor ng bagbagayo. Akin may sa madam, saan ka di nga rabiin? Kayo ka di pa agawid di balayo? Sa anak pa nga agawid, Leo. Ken, may sa pa dito nga trabaho. Ngamin, malaksid iti negosyo iti aldaw. Adapi sa bali nga negosyo, iti ramii. Kahit mo sawan, madam, aging katrabi iti trabaho kada kayo. Depende, saan mo ta ka na yun? Ang masansan nga rabii, manmano ti aldaw. Broken time ti trabahom kanyak, Leo. Naibagak mo't keng kadayta, idi damong agsarita ta. Saan ka di? Ay, uwan, madam. Malagip ko, madam. Anyang nga oras no ko ti masurot nga panagtrabaho kada kayo, madam. Saan nga papada ti oras na ti kada aldaw? Basta no awagan ka nga umay kan. Kahit no ibagak nga agawid ka, agsubli ka ti kasyo nga oras, tada papananta ko nak. Iso ti aramidem, iso ti tungpalem. Okay. Awan ti problema kanyak, madam. Ang ti problema, madam,
No sa din no tete bagbagam nga pagkor. Um, Inta ije casino. Casino, madam? Ha, ah, amo ko no sa din no ayan di casino, madam. Um, Pagkormot ngamin di bagbagayo, madam, ket jak amo nga pagkor gayam ti awag yu iti casino. Anyway, intan to ijay, ket kuyugan nak to, uri agbubuya kan to lang. Ket no ibagak ton nga gawid ta, isun to lang ti panagawid ta. Sige, madam. Awan ti problema, madam. Sige. Inta nga ruden, ijay casino. Leo. Areglado, madam. Naladaw ka ita, ha? Wen nga rod, bakit? Angem, jak mo dinamnama nga. Adapay gayam negosyo ni Madam Carlota iti rabi. Anya? Ada negosyo na ti kasto nga oras? Mapanagpapautang kadigiti mapanagsugsug ali di kasino. Ket pasarig tayamot ngan manmano. Agururay kadigiti maabak. Sanan to pautangan ni da. Inikanak pa nga ro ti baratok. Tanangabak sang kabasit. Talaga? Manumot inato yun, ha? Ay, tsaka mo. Basta inikanak mo ti 5,000 nga baratok. Bakit? 5,000? Barato? Uwan. Kit ko lang nga basit lang tinabak na. Isumuti ko na. Baka mat no basit kin kwa na tas sagasot nga 1,000. Tsaka mo. Sa balimot kami panagtetayada samot nga kwarta ti itaytayada. Nadikat-dikat ti pitchas. Jak mat amo ti balor dagi siya nga pitchas. Ken may sa agpapautang ba eh. Nagdakkel gayam ti interest na nagpautang. Kasta aya? Mayat-mat ko nak nanamay mo ti trabaho ki jay. Saan namot nga kasapulan ti bodyguard ko angem isumit ti kunana bantayak lata. Taado mo ti security guard ijay. Iso na lang at medyo napuyata na. Ken, siyempre, nagururay ka. Okay lang kanya. No, kasto yung agiyawid ka iti 5,000 nga barato. Kat uray man kit di mapuyata na. Ay, madimot. Kasano nga rodan, maapektaran mo ti baby ta iti tiyan mo. Angem, apo Diyos ko. Pakasapula iti 5,000 iti mesalahan nga rabii. Baka mo't no saan nga kanayon dayta. Saan mo't nga kanayon nga mangabak ni madam. Siguro ti pagabrutan na no ano maabak, kad ti papautangan na. Ta siyempre, anakan na mo't. Kita mamot di ado kwarta na aya. Ipapautang dalatan. Tilata kwartadan ti agtab-trabaho para kadakwadan. Siguro akat nakadado ti manugal nga agkasapulan. Nagado ti maabak. Kat numaabak da kaya dat makabrot. Adapeng nga rod nang isalda ti kotse kini madam. Talaga? Ngem saan nang ngintad di kotse. Detilaeng papel na ti inawat ni madam. Kat nagdakkel nga, nakadado nga bandel nga kwarta ti inyawat ni madam kada ti nang isalda ti lugan. Talaga? Kasi kaadot kwarta ti bus mo? Nga rod. Iso siguro nga kasapulan na ti bodyguard. Takanayon nga gitugtugot, ti dakkel agatad. Ala, saan nga tanga delikado tayo tanga trabahong lakay? Saan mo't siguro? Kinagpaisuan na. Awan mo't pa iti madingan na pasamak iti bayat iti panagpapaay ko akas driver bodyguard. Awan mo't ti madmadlaw ko nga pangtatibiyag na. Ado mo't ti kadkadwana kan ado ti gagayem na di kasino. Kan nasaya at mo't iso na kadagiti empleyado na di negosyo na. Alangim agan anad kalata alakay. Alakit sapi ko maatapod nung awan ti mangdangran king kwana tapno saan ka mat may ramraman nga may irisgo ti biyag na.
angim no kastalaan nga kanayon na ka nga ikan, kanayon na ka nga baratuan, nun nasagot deta nga amom saan nga imot, galante, alakit ano sa malakay, tabaring datan ti paglungawan ti biyag tayo. Wen nga rod bakit? Nairan-ran na nga rod, blessing. Blessing nga talaga, itatangat dandani ka na ganak. Alakit sabi ko ma, taison ti pagpintasan ti biyag tayo. Oh, kumusta pare? Ah, nasayat mo lata pare. Oh, wapo deti kutset at nga ugur mo ah. Wen pare. Apay, saan ka di nga dito ti driver mi ka ti driver bodyguard ni Madam Carlota? Sa Bali pare. Kinagpaiswan na. Agbaliw-baliw ti lugan nga ususarin ni Madam Carlota. Nga kaadwan nga ususarin na, di kiti isalsal dadak yung kuwana matlaan. Kahit mo saon dito insaldada laking kuwana. Posible. Saan mo't nga dito ti personal nga talaga nga lugan ni Madam Carlota. Kat kumusta mo't pare? Kumusta mo't ti trabaho ni Madam? Alakit nasaya at pare. Kat mayat mo ta nagkita ta, nagranata dito eh. Kahit ko ti agyaman king ka. Tasyak ti inrekomendam king kuwana. Grabe gayam ti kinagalante ni Madam Carlota. Kastaya. Napadasan nyo at napan nagkasinon. Ay, wala pare. Manong nga rabiin. Kat tunggal mapang kami ag kasino, ikan naklata nga ikan, ti baratok ni Madam Carlota. Baraan niya na ito itad mo kanyak nga kwarta, Leo anak ko. Agad. Para kada kayo nanang, para kada kayo kintatang, kumporme ang pakausaran nyo. Naggapan na daytoy, saan ka di nga dandanin aganak ni Marie? Api nga naskin nga ikan na kami pailaan kat saan mi nga kasapulan. Saan nyo man nga kasapulan itananang, angim amok nga kasapulan yun to. Uwan angim, idulin mo kumalatan ata, isaganam latan. Usarin yun to, inton aganak ni Bakit Mau, ni Marie, inton narumar ti apo ko. Adan ti naidulin mi nga maaramat to nga para iti panaganak na nanang. Kadeta, intod laing kanyag ti amok inirabida ita. 5,000. Intod na laking ka nga, awan ti anyaman na. Barato nanang. Napan ngamin nagkasino man ng tibus ko, kat nangabak manen, kan may isa, kimita manen ada ti negosyo na papautang. Talaga nga big time, deta nga bus mo, aya. Uwin nga rod nanang. Kasla awan ti anyaman na kingkwa na ti 5,000. Basta lata itid na kingkan, kasta. Alakit, magustuhan na mo't siguro pa iti serbisyo ka nanang, tanatulnugak kingkwa na, amin nga ibaon na kat aramidag. Nagpagatang iti kanin na, nagpaala iti mainom, agtung pala kadagos. Sa anak nga agrekreklamo, kanayon nak nga on time, kanayon nak nga nasapa nanang, no mapanak iti trabaho. Alakit day tamo ti dayawik launay king kaanak ko, no trabaho ti pagsasaritaan, akit naanos ka, kung talaga nga napudno ka. Iso siguro nga benbendisyonan na ka ni Apo Diyos. Iso siguro nga kastan ti mapaspasamaking ka. Saan nga kas idi nga maproblemaang ka. Nang runa idi masikugan ni Marie nga asawam. Ang imitananang, saan ako nga maproblemahan? Kat patsek, nga agga po amin kini Apo Diyos, ti amin nga awatek, ken awaten mi, ti pamilyak. Ay na, no kasta anak ko, kanayon kalata nga rod nga agkararag ken agyaman kini Apo Diyos, iti amin na bendisyon nga itid naking ka. Sa amumot nga liplipatan, dagiti tao nga nakatulong king ka, anak ko. Iso nga rod nga ikang kay ti 5,000 nanang. Tano saan nga gapu kada kayo? Sa anak ko mga kastoy, tada kayo tinang padakkel kanyak. No anya ak ita, gapu matlahain kada kayo kay ni tatang, nanang.
Ala mo ti nga ruden, taigatang kunto iti bagas ken abastumi kinitatang yaw. Alawin danang. Um, agpakada nga ruden, madam. Leo, mabit man laeng? Madam? Ah, anya ka di jay ti, anak ka di pa ti masapol yung madam. Nasakit dito gurong ko ken luplupok. Apay mo't madam? Siguro ga po itinabayag nga panagtugtugaw ko, Ah, anya ti masapol yung madam? Ah, ah, dis oras mo ten ti rabi awanan ti amok nga maawagak. Nga umay mang masahe ti gurgurong ken luplupok. Amom ka di ti agmasahe, Leo? Madam? Saan ko ba nga napadasan ti nagmasahe, madam? Napadasa ko ti namasahe. No kasta, amom ti aramidem no nasakit dagiti gurgurong ken luplupo ti maysa nga tao. Amok mo't madam? Ah, madam. Kahit yung ka di nga imasahig ti lupo yung madam? No, okay laking ka. Okay lang, madam. Apikid din nga saan. Ke, alangan mo't nga agkid-kidak. Dinto nga, no siya kit, ikandak lata, uri no jak agkid-kid daw. Oh, ay, nagsaya atin no kastaleo. Alaman nga ron, adto de tilana. Irugim dito'y baba. Mapanditi gurong ko, aging kaniti lupok. Ag sinumbangir nga sakak, mabaling ka di. Sige madam. Alaman nga ron, Leo. Ay, dakil unay nga bang arko. Ay, amang ano jak ko mamakaturog. No, kasta nga, naut-ut dagiti sakak, dagiti gurong ko, ken lup-lupok. Sa dino ka di tinasakit, madam? Iso amin. Iso nga nasken nga imasahim amin. Sige, madam. Dita, erogim dita. Okay ka di kasti ka kapigsana, madam? Wano italtalmig ko ka di pa, wano ilaglagan ko lang? Okay lang ti kasta. Baka dati bugi-bugi yun, madam. Siguro, saan kayo mo't nga nagtagtakder ng siguro ti nabayag nga pa nagtugtugaw ko. Ken siyempre nalami is idje kasino. Sa bagay. Kasta. Amo nagmayaten. Ay, nagmayaten. Ay na, baglakid din taadda ka pa Imbag ta di ka pinakatalaw. Ay, siguro jak amon ti aramidek no. Kasta nga, agsaksakit dagiti saksakak. Alakit. Pakaragsakan no mabang aran tirik na yo, madam. Kasta. Numalpas kan dita gurong. Isarunom diti lupo. Sige, madam. Saan ka nga mababayin? Kasla mailang ka nga mga prostilupok, Leo. Pasensya kayo, madam. Gagangailangan nga mabainat, Siyempre, lupo detan Okay lang. Wala nga, baka gungit nila kayo, madam. Ay na lakayan ti asawa.
Amom ka di ngayon inauna ng kanyak iti nasurok sa nga pula nga tawon ti asawa. Kasaan nga makapag saan nga makatakder. Kan adamat iti private nurse na, ada caregiver na. Iso nga nga siya kung ti mga asikaso ti negosyo mi. Kastaya madam. Ala. Ala ingat nga tumpay, Leo. Madam? Saan ka di nga nga tuunay dahito yan? Alan. Nasakit pa'y dito yun eh. Ay, madam. Halos sel lang yun dito itutudumon. Nasakit nga ro dito Leo. Alan, please, Leo. Ako nagsakit nga talaga. Sige, madam. No isuti ko na yung madam. Isaruno ko dito dito may isang sa kayo, madam ha? Kunak, madam. Isublat ko maten, dito may isang sa kayo. Sige. Diyos ko. Sa bali mo't ti asog na itayin. Sa bali mo't ti panagdingig ko ti panagasog na bayat ng mas masahik. Leo? Bakit? Aganakaksan lakay. Anya? Agpaspasikal akmatan. Talaga? Guri ka nga ron. Sigurado ka? Tawagan ko man ni doktora. Damagim king kwanan no anya taramidem. Alaim nga rin cellphone ko. Tawagan ni doktora. Ang impanagrik na. Aganaka kon. Talaga nga. Anay ko. Anya, Dok? Naskin nga masesaryan ti asawak. Saan na ngamin nga kabailan, mister, nga agnormal. Ngamin kat nakaputipot ti cord na ititingad ti baby yo. Kat alaik madla ti permission mo. Tapno marugyan min ti cesarian. Dok. Mano ka di ti magastos no ka, Dok. Awamot pa iti dakil nga ornong mi. Tatinam na maem mi kat normal laing ti panaganak ti anak ti asawak. Saan tayo nga maliklikan dati nga pasamak, di tayo tinamnama. Angim, awan ka diti sa baling nga pagremedyaram, ingka pala, mabaling nga, saan ka mo't pengalaskin nga agbayad ita. No lakid di umanugot ka, ibagam nga isesarian minibakat mo, operain mi isunan, sakan to agbayad into no sakbay kay nga ma-discharge. Kasta ayo, Dok. Talaga ka din nga saan nakabailan nga inormal. Saanin, mister? Kaasi ti asawam. Itay pay laeng agpaspasikal. Nga di mo larumor ti anak yon tagayam. Madi nakabailan nga irwar. At nakaputipot mo ti bagis. Ititingad na. So I advise you, we go with cesarean, and then, problema am ton madamdaman when later on, dita pa nagbayad yo. Sige nga, Dok. No, isuti ka sa sayatan nga ramidin yo, Dok. Tapno safe dagiti aginak. Safe mat nga maipas nga iti anak mi. Umanugutak, Dok. Umanugutak nga masesaryan ti asawa.
Nagsaya at mo ti amom anak ko ta pinabuludan na ka iti pagbayad yu ti ospital tapno no makaruwar ti asawam ken ti anak yu. Wen nga rod nanang. Aw mo ti amo kasabali nga asit gakon. Intortured ko lata na. Tamok mo nga adot ti kwarta ti amok. Ket anya ti imbagam kinkwana kasanom nga mabayadan. Imbagak kinkwana nanang. Nga inutak latan wenno ikaltas na ti sweldo. Mano aya ti inted na. 50,000 ni didamo nanang. Ang ninayunan na pa iti 20,000 ta. Adumot pa iti sabaling nga kasapulan na magatang. Ken ibaga na nga iyanay na kanon nga sa gasutaribo. Tapno kano ang dagastusin mi, busbusin mi para kini baby. Saan kanto nga ta nga marigatan nga agbayad iti kasta nga kadakkel agatad baraw. Panagkunak nanang ket may inutak to lata. Ngamin ka tunggal baratuanak ti kwarta ka mabalin nga ornong sakon to gulpin nga bayadan kinkwana. Muna saan kaltasan na lata ti sweldo kon binulan. Malakit no kabailam lakid di anak ko aket saan mo unay nga panunutan na ti panunutan nyo ket nakaruwaran ti anak yo na ipas ngayon ket iso ti pamaysayon. Wen nga rod nanang nakaragragsak launay. Nakaragragsak kami kini Mari. Nakita min ti bunga ti ayan-ayat mi. Ket uray mo't siyak baraw. Tanakitak mo ti apukaw. Ay na, nakapinpintas imbala kanyak nga apong na. Imbala kada tayo amin ko nam ananang. Na napintas kayo. Gwapo mo't ni tatang. Gwapo ak mo't nga amana. Ken napintas mo't ni Marie nga inana. Ay kiwan nagtitipon amin ti kinapintas ken kinagwapo tayo amin dan. Sinagrap amin ti apukaw. Madam, naawanan ti masapol yung kanyak. Agawid ak karuden. Leo? Madam? Nagsakit ti bukot ko. Madam? Kunak, nasakit ti bukot ko. Mabalin ka din nga imasahem pa lang ti bukot ko sakbay ka nga agawid? Sige madam. Sa anak mo't nga mabalin nga agkad kada kayo madam. Gaputan nakasaysaya at kayo kanyak. Ay ti amok itahin no. Ano sa kunti sakit ti bukot ko nga maturog. Intang arod iti silid ko. Madam? Inta iti silid ko. Taidjay nak nga imasahe. Madi ka dino dito sa alas latan madam. Kasla di pa nang mas masahik ti gurgurong kin luplupuyo. Kasano nga rod nga makaidaak. Di kayat ko ket komportable ak nga imasahem ti bukot ko, Leo. Tapno ni ti kasta, kalpasan nak nga imasahe, diretso maturog ak ton. No, okay lang king ka. No, nalabas unay dito nga kid-kid daw king ka. Ay, saan madam? Okay lang madam. Intang aro din iti silid ko, Leo. Sige madam. Dito madam? Dito sige. Dito ka dilaing tinasakit na ibagbagayo madam. Kinagbayswan na kat amin kat nasakit kanya. Anya? So nga mabalbalin ko bakit imasahem ti amin ko. Madam? Dita.
Ah, saan ka di nga ti bukot yu laeng ti ipamasahe yu, madam? Yes, when bukot laeng. Angin pengarot nga. Ada ka di ti problema, Leo? Bukot laeng ti pamasahe yu, madam. Pengarot nga lamo-lamo kay matan. Kaya't ko ngamin nga mabang-aran nak. No kasta nga, mas basahin nak. Diyak kaya't nga ada iti sagabal. Sagabal nga. Kaya't syempre, namimpinsan mo't nga inikat ko ti bestida. Mamasahem nga ro ti bukot ko no saan ko nga ikaten ti brak. Madam, nasken ka di nga pati pantiyo kiti katinyo. Agad karaman na ba't tabukot ko deti yan ti patong ko saan ka di diti ngato na dito ala diti imasahim diti madam diti patong yung diti madam saan lower back ti awag na dayta. Karaman ti lower back ti may nga tao dito Dito. Oray si ka. No agman maneho ka nga nabayag, agsakit mo dito mo. Saan ka di? Uwan, madam. Mabalin mo nga ibabam labasit diti pantim ko madam. Pinganas ka nga ikatin nyo pala nga aming pinsan ti pantiyo. Saan ka rin komportable? Di kayat ko awan iti suot-suot ko tapno rin di kasta. Kasti madam. Uwen. Mailang ka di nga lamo-lamo ak nga imas masahem? Medyo madam. Ay na, saan kan nga mailang kanyak? Taawan la kanyak da ito Kastaya mo na. Nabigsa ka di unay, madam? Okay lang. Ibababampay, Leo. Madam? Ibababampay? Sa dino, madam? Di talupok. Kasano, madam? Basta imasahem. Nasakit pa'y di kita patpatong ko, lupok. Madam, whole body mo dito yun. Halang nga likod, madam. Halang nga bukot ko na kuma. Bigla nga simakit matin ti daddo mga paset ti bagi. Sige, madam. No isoti ko na ayo. Naskin nga tong palik. Agyaman ak, Leo. Madam. Apay nga simango kayo, madam. Apay nga nagdata kayo matin, madam. Agpaklib kay lahat tapno no may tuloy ko ti panang masaik ta bukot yo ti likod yo. Leo. Panagriknak ket. Magargari met tiriknam kadagiti asub ko. Bayat nga imas masahin na. Madam? Anya ti marikrik nam itata. Makit kita mo ti amin-amin ko. Madam, mabainak madam. Mailangak siyempre. Kitain nak, Leo. Madam. Madam, amo yung nga si aasawa ak. Amuklatan ti kayo asawain, madam. Si aasawa ak mat, Leo. Ken awan mat ti makaam mo. No awan ti agibaga. Madam.
Nabayagin nga sa anak nga nasagit ti asawak. Kinagpaiswan na dumaduma nga lalaki ti mangsagsagid kanya. Ngem napili ak. Saan nga basta-basta? Saan nga basta-basta nga lalaki latan? No day tati kidawin yung aramitek madam lading itek. Pasensyaan da kon ngem saan kong maaramid data. Taamok nga basol data. Dakkel basol saan lang iti Diyos. Dakkel basol pa iti asawag data madam. Diyak kaya ti agbasol. Iso nga pakawanindak madam. Laglagi pem nga siyak tinang bayad ti hospital bills yo hindi naganak ti asawam. When madam, amok madam. Ngem naibagak mo't kada kayo madam nga inutak nga bayadan kada kayo. Kat day ti aramidek madam. Amin nga ipaubrayo madam aramidek. Kat apay nga impera day ti madam pangaasyo madam. Maari ka kaniga po tabakit akon? Saan madam? Uray no bakit kayo madam ngem amok nga ado pala ti magargari nga lalaki kada kayo ngem siya kamin madam kat saan ka kasyay? Agpadpada kay laeng ken ni Dennis. Madam, ni Dennis, tinangirekomendakin ka. Ha? Anya ti kayo asawin, madam? Agpadpada kay laeng. Tinulungak ni Dennis. Tinulungak ti pamilya na, tinulungak ti panaganak, ti asawa na. Angin kastamat ti inaramid na. Nagkadkadmat, iti kayat ko nga mapasama. Kursonadak iti ni Dennis. Ni paring Dennis. Yes! Gaputan na taer, nabakod, kayat ko isuna. Nalaing mat agmasahe ngayon para kanyak nalalaing kalayo. Madam. Angem, di na kinayat. Angem ti kondisyon ko, tapno, agikat isuna iti trabaho. Ti kondisyon ko, mangirekomenda kanyak iti kasukat na. Iso nga sikat rekomenda na kanyak. Ta, namnamaan na, nga tay di na maaramid kat sika, maaramid mo. I'm so disappointed, Leo. Madam. Kung kanyak ni Dennis, nga anyaman nga ipapaubrak ko makin kwa na idi nga di na kayat. Kat sigurado ka no nga kayat mo. Tagkasapulan ka launa iti kwarta. Gaputa, masikog mo ti anak ti asawa. Madam, agpeso nga agkasapulan lang iti kwarta. Ngem no dayta nga banag, madam, saan ko nga maaramid dayta? Pasensya kayo, madam. No dayti ti rason nga pang ikatan nyo kanyak. Aklunek, madam. Dayti ti ules, madam. Ulesan nyo ti bagiyo. Pasensya kayo, madam. Ngem sa anak nga agkid-kid. Gaputa, bakit kayo wala anyaman, madam? Siguro no saan sa bali nga lalaki kayat da. No kumaawan ti asawak, madam, baka itay pelaeng nga rabrabawang ka. Talaga? Ngem, adda nga min asawa kon, madam. Ket adda iti nagkinaryan mi ti asawak. Iti sangwanan ti Diyos. Ken may isa, madam. Adda nga min idol ko. Ni Kasin Yung. No kasta. Saan kan nga mapilit pa? Wano saan nga agbaliwan ti panunot mo? Saanin, madam? Tanggabag no ikatindak. Kasanong nga mabayadan ti utang mo? 100,000 ti impautang ko keng katandaan nga nakasagana ako nga mangpugas, manglipat dito nga utang no pinagustuhan na. Madam? Yes! Anya ti kayo asawan, madam? No kung mapagustuhan na. Basit la 100,000 kanyak, lipate kon. Lipate meten nga utang mo kanyak. Anya ti bako na? Uray manong agatad, madam. Uray milyon pa itayta, madam.
Ano sakto laengen nga bayadan ken ka madam. Sumapulaktot sa bali nga trabaho. Ta isundot pangalaak ti pagbayad ko kada kayo. Saan nakmaten nga makatrabahot na sayat kada kayo. Gapo iti napasamak ita nga kanito. Uray mo't siyak Sa anak mo nga komportable nga si kati driver bodyguard ko, kalpasan nga nagkadkad ka, iti kayat ko mapasamak. Kalpasan nga rineject nak. Ma'am, saan ka nga rineject? Rineject ko laeng dati idea nga siya ket agaramid iti banag nga makadadael ti pamilya. Talaga nga idol mo, Jay Yongyong ibagbagam? When, madam? Sige. Kasti inaramid ko kini Dennis, iso mati aramidikin ka. Madam? Iti kondisyon nga isapulan nak iti kasukat mo. Dati kasking kamadlangan na taer, kasking kamatlaen nga napigsa ti apil na. Basta kaslaking kamatlaen. Gaputa kasking ka titipok a lalaki. Makuryosak ka deta yung ibagbagam. Sino ka di dayta? Madam, no dayta ti panunutin nyo madam nga alaik nga kasukat ko, agsaysayang kay lang ti oras madam. No siya, nagkidkidak madam, ad-adaman king kwanan. Baka agpamasahe kay pelang madam kat di na kayat nga ramidanin. Talaga? Yes madam. Sige. Palubusan ka nga agsapol ti sabali nga trabaho ken inutam nga bayadan ti utang mo kanyak. Basta ibiro kanak nga umuna iti kasukat mo. Tay kasmetlakin ka. Sige madam. Ulitik madam. Pasensya kay nga talagan. Saan ko naginandat ti mga lukoy ti riknam kasinyong ken ti mangirekomenda ken mangirekomenda ken ka ken ni Madam Carlota. Da sigurado akmet nga saan kan tumadlang umanugot, sigurado tumadlang nga di mo kayat. Kauray siguro no mano agatad ti kasukat na ket dimto aramiden ti manglipot iti asawam. Tas ika nga rod ti idol ko. Maproblema anak kasinyong no sa dinno ak ngagsapol iti irekomendak nga kasukat ko nga ti pumetlaeng ni Madam Carlota. Kinontak ko dagiti barkadak, adamat trabaho da. Kinasaritak ni paring Dennis, ket sinidir ko iso na, sinalangan ko, pare. Amo ko no, anyat inaramid mo, inarekomenda na gayam, tatinam na maem, ket maaramid ko ti manglipot iti asawak, nga tutupak ni Madam Carlota. Pasensya kang pare, angim talaga nga desperado akmat idin nga makatalaw, makapanaw kin ni Madam Carlota. Talaga nga jak kaya nga liputan ti asawak. Ngamin kat idol ko ni Kasin Yongyong. Ni, agpadata ti idol paring Dennis. Dede bibuyain tat Facebook. Uwin pare, ay idol mo met. Uwin pare, ay kastaya. Uwin pare, iso nga jak maramid nga liputan ti asawak. Gapu kini Kasin Yongyong. Ngaya, ti problema ita. No, sa dinuak agsapol iti kasukat ko. Tulungan nakman paring Dennis. Agsurat ka latan akin ni Kasin Yongyong, tagpapalakad ka. Ayunan niya. Malay mo, at dapat viewer nga mabalin nga i-rekomenda. Ay, jakla mo baka awan pare. Ngamin, amin mo't ngagbibuy akin Kasin Yongyong. Patanamot laeng nga saan na nga liputan di asawa na. Ngata pare, sigurado ka? Siguro. Dahil yung nga di ba kabuklan, di ba kasarita ka sinyong kat alaman no manadaan mo yung mabalin nga driver bodyguard nga mairekomenda kin Madam Carlota nga kasukat ko nalaing agmasahe dahil laeng mat.
Di siya trabaho namot. Driver, bodyguard, ken sagpaminsan agmasahe. Awan ti sabalin. Promise. Agyaman naklaunay kadagiti amin nga nagbuya, nang runa kadagiti makaited ti balakad kanyak, ket agyaman nak yung kakasin ti anos ken laing mo nga ng tedbiag dito nga surat ko, nga sapi ko maket nakaibatit adal, liliwaken pagsarbingan ti biag kadagiti amin nga dimngay ken nagbuya. Ket sapi ko iti mabita panawen ket makasapulak iti kasukat ko nga i-recomendak ken Madam Carlota. Tapno ti kasta ket makabiro kak meten iti sabali nga trabaho nga disente, nga saan nga ikompromiso ti prinsipyo gaputa sika ti maysa nga kumbaga nagbalin nga inspirasyon ko idita mangrugi kami kini maringag pamilya kanay nakiramraman ito. More power to your program, kasin. Kat sabi ko matadupay ti matulungan nyo akas kanya kag problema. God bless everyone. Ito'y agyaman na pagayam mo. Leo iti Ilocos Norte.